Уе зӕр хорз, национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Калоты Дзерассӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Республикӕйы фӕзындзысты ног трамвайтӕ. Регион разамонӕг Сергей Меняйло бабар кодта дзуапдӕттӕг ведомствотӕн бацӕттӕ кӕнын сӕ куысты фӕткы ноггонд фӕтк. Цӕуыл ма цыд ныхас аппаратон ӕмбырды, уый тыххӕй минут фӕстӕ. Нӕ хӕс у, цы зонындзинӕдтӕ сӕм ис, уыдон ма ноджы фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ райрӕзт. Ахӕм нысанимӕ Дзӕуджыхъӕуы байгом сывӕллӕтты этнокультурон лагерь Иры фидӕн. 30 сывӕллонӕн арӕзт цӕудзысты ирон ӕвзагыл ахуыртӕ, бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Ныр уӕд дзы алцыдӕр скодтой, сеткӕтӕ дӕр, вароты фӕстӕ дӕр сеткӕтӕ скодтой. Ӕнцондӕр хъазын фӕци. Проект ныффыста, курдиат балӕвӕрдта ӕмӕ грант рамбылдта. Гатеты Иринӕйы руаджы ныр Къора Урсдоны фӕзынд футболон фӕз. Бӕлвырддӕр уын радзурдзыстӕм нӕ программӕйы. Июны республикӕмӕ ноджыдӕр ӕрхӕццӕ уыдзӕн цыппар ног трамвайы. Ныртӕккӕ горӕты уынгтӕм рацӕуынц дыууын цыппар ног вагоны. Уый тыххӕй ӕрвылкъуырион аппаратон ӕмбырды фехъусын кодта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав. Горӕты хицауадӕн транспорт ӕмӕ фӕндаггон хӕдзарады комитетӕн Сергей Меняйло бабар кодта ног трамвайтӕ хынцгӕйӕ куысты ӕндӕр фӕтк саразын ӕмӕ зӕронд трамвайтӕм базилын. Ныхас цыд сывӕллӕтты сӕрдыгон фӕлладуадзӕн рӕстӕгыл дӕр. Ацы аз аххӕсдзӕн 35 минӕй фылдӕр сабийыл. Сӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзысты скъолаты цур тематикон лагертӕ дӕр. Регионы разамонӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр сӕ фӕлладуадзӕн рӕстӕг хъуамӕ арвитой ӕхсызгонӕй, уыимӕ пайдаимӕ. Сӕйрагдӕр та ӕдасӕй. Дзӕбӕхгӕнӕн компанимӕ бафтаудзысты культурӕйы уагдӕттӕ, рӕзты тӕлмытӕ, кванториум, центр Вершина ӕмӕ канд уыдон нӕ. Ӕмбырды архайджытӕ дзырдтой фӕндаггон ӕдасдзинадыл дӕр. Фӕстаг рӕстӕг фӕндаггон транспортон цаутӕ фӕфылдӕр сты. Сергей Меняйло бабар кодта ацы фарстамӕ уӕлдай ӕргом аздахын. Совместно с МВД предложить меры, какие необходимо дополнительно провести с учетом того, что у нас возрастает поток. Вот. У нас каждый день, ну, каждую неделю 2-3 ДТП. И самое интересное, это ДТП не только на подъездах, да, там где-то на, меж, на региональных дорогах, но и на внутригородских. МВД, а совместно с ГАИ тоже продумайте меры, которые необходимо провести. Вот я вчера ездил по республике, молодцы, там рейды устраивали, это хорошо. Это хорошо. Вот, но самое главное не количество мероприятий, а самое главное качество их проведения. Боны фӕткы ӕнцонвадат цӕрӕнуӕтты фарста. Регионы ӕххӕстгонд цӕуы федералон программӕ Уӕрӕсейаг бинонтӕн цӕрӕнуат. Йӕ фӕлгӕты фарон сарӕзтой 230 фатеры. Ацы азы кӕронмӕ ма ноджыдӕр 110 фатеры сцӕттӕ уыдзысты. Ныхас ма цыд туризмыл. Республикӕмӕ улӕфынмӕ цы адӕм цӕуынц, уыдон ныртӕккӕ зынгӕ фӕфылдӕр сты. Регионы разамонӕг бабар кодта, цӕмӕй банчы картӕйы фидыны гӕнӕнтӕ ӕппӕт цӕрӕн бынӕтты дӕр уа. Фӕнысан кодта, хъӕугӕ уавӕртӕ аразын кӕй хъӕуы куыд туристтӕн, афтӕ ӕнӕмӕнг Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн дӕр. Мы им должны, как и нашим жителям, всем предоставить возможность без наличной оплаты коммунальных услуг и всего остального в населенных пунктах, так и нашим гостям. Это касается и там придорожного сервиса, это касается и просто банкоматов снять деньги и так далее. Совместно с Банком России или со Сбербанком, там, с другими филиалами банков надо отрабатывать, проблем не вижу никаких. Интернет у нас есть практически везде, сотовая связь практически везде есть. Этим вопросом просто заниматься надо. Хуссар Ирыстон абон сбӕрӕг кодта йӕ хӕдбардзинады бон. Официалон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ йӕ республикӕйы Уӕлдӕр Совет сфидар кодта 1990 дыккӕгӕм азы дыууын фарӕстӕм майы. Уый размӕ та дзы сарӕзтой референдум. Уӕд республикӕйы цӕрджыты фылдӕр хайы бафӕндыд Гуырдзыстонӕй хибарӕй цӕрын. Абон ма 30 азы рацыд, нӕ республикӕйы парламент Хуссар Ирыстон хӕдбар паддзахадыл куы банымадта, уыцы боныл. Кадджын мадзал архайдта Цӕгат Ирыстоны делегаци. Йӕ сӕргъы парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз афтӕмӕй. Фӕстӕдӕр парламенты уӕнгтӕ фембӕлдысты республикӕйы президент Гаглойты Аланимӕ. Президент йӕхи ӕмӕ адӕмы номӕй бузныг загъта депутаттӕн, ӕппынӕдзух Хуссар Ирыстоны фарсмӕ кӕй сты, уый фӕдыл. Тускъаты Таймураз президентӕн ӕмӕ республикӕйы хъӕбатыр цӕрджытӕн регион сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы номӕй арфӕ ракодта ацы ахсджиаг боны фӕдыл. Сергей Меняйло Цӕгат Ирыстоны делегацийы сӕргъы уӕвгӕйӕ архайдзӕн Петербургы дыууын ӕхсӕзӕм ӕппӕтадӕмон экономикон форумы. Ацӕудзӕн цыппӕрдӕсӕмӕй ӕвддӕсӕм июны онг Санкт-Петербургы. Форумы бацархайынмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттыл дзырдтой республикӕйы хицауады. Ӕмбырд амыдта премьер Дзанайты Барис. Экономикон райрӕзты министр Кучиты Зауыр йӕ раныхасы куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстон форумы равдисдзӕн сӕрмагонд стенд. Ӕвдыст дзы ӕрцӕудзӕн регионы экономикӕйы сӕйрагдӕр къабӕзты тыххӕй ӕрмӕг. Уыдон сты промышленность, инвестицитӕ, туризм, агропромышленнон комплекс ӕмӕ ӕндӕртӕ. Стай авд квадратон метрыл цы стенд ӕрбынат кӕндзӕн, уымӕн йӕ концепцийы бындур уыдзӕн туристон кластер «Солнечный пояс Алании», зӕгъгӕ. Регионы инвестицион гӕнӕнтимӕ базонгӕ уӕвӕн уыдзӕн видеоӕрмӕджытӕ, лайтбокстӕ ӕмӕ презентациты руаджы. Проектты хсӕн туристон-рекреацион комплекс Мамысон, сӕнӕфсиры куыст ӕмӕ информацион технологитӕ. Уымӕй уӕлдай Петербургы форумы бафысдзысты ахсджиаг бадзырдтӕ. У нас есть что показать. Хорошие площадки инвестиционные, максимально проработать, доработать все, что не сделано, довести до логического завершения, и чтобы по каждому направлению у нас было что рассказать тем инвесторам, которые будут на Питерском экономическом форуме. Вот самая главная задача. Ног хӕлӕрттӕ ссарын, уыимӕ зонындзинӕдтӕ фӕхъӕздыгдӕр кӕнын. Санаторий Ирыстоны байгом сывӕллӕтты этнокультурон лагерь Иры фидӕн. Ӕстӕс боны дӕргъы 30 сывӕллонимӕ архайдзысты фӕлтӕрдджын специалисттӕ. Ахуыртӕ цӕудзысты ӕрмӕст ирон ӕвзагыл. Сӕйраг нысан у рӕзгӕ фӕлтӕрмӕ мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинады рӕзын кӕнын. Цавӕр цымыдисаг программӕ ма ӕрцӕттӕ кодтой сывӕллӕттӕн мадзаларазджытӕ, уыимӕ сменӕ кадджын уавӕры куыд байгом кодтой, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Санаторийы ног фӕлтӕр байгом цыппар бон размӕ. Уыцы рӕстӕгмӕ сывӕллӕттӕ систы хӕлӕрттӕ. Афтӕмӕй сын ӕнцондӕр уыд лагерь байгом кӕныны мадзалмӕ хи бацӕттӕ кӕнын. Абон дӕр уайтагъд рагацау амбырд сты, цӕмӕй цы равдыст бацӕттӕ кодтой, уый ноджы хуыздӕр рауайа. Традицимӕ гӕсгӕ лагерь байгом кодтой хонгӕ кафтӕй. Ацы лагеры сӕ фӕллад уадзынц фӕсивӕды хуыздӕр минӕвӕрттӕ, ӕдӕппӕтӕй 30 адӕймаджы. Иууылдӕр сты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ӕркастыты уӕлахиздзаутӕ, призертӕ, аив дзырды дӕснытӕ. Сӕ арӕхстдзинад абон дӕр нӕ бавгъау кодтой. Хӕтуй хуӕнхи медӕг ӕдас, хӕстӕгдон дӕнттӕмӕ цъӕх арс. Ескӕд ӕдхуали бонигон, кӕд ӕвеппайди цауӕйнон, хӕссуй идонмӕ и над-над, е стонг, е донуг, а фӕллад. Этнокультурон лагерь ныр дыккаг аз бацӕттӕ кодта республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад. Йӕ сӕйраг нысан у фӕсивӕды хсӕн мадӕлон ӕвзаг парахат кӕнын. Иры фидӕн, зӕгъгӕ, ном дӕр сменӕйӕн хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой. Ахӕм рӕсугъд ном ын уый тыххӕй равзӕрстам, ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ сты нӕ фидӕн. Мӕнӕ тынг фӕнды, цӕмӕй уарзой сӕ мадӕлон ӕвзаг, дзурой иронау ӕмӕ нӕ фидӕн цӕмӕй уа рӕсугъддӕр. Нӕ хӕс у, цы зонындзинӕдтӕ сӕм ис, уыдон ма ноджы фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Уый тыххӕй та сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кодтой хъӕздыг программӕ. Ӕстӕс бонӕй иунӕг дӕр уӕгъд нӕ уыдзӕн. Ирон ӕвзаджы раззагдӕр специалисттимӕ ахуыртӕ, викторинӕтӕ, экскурситӕ, националон хъӕзтытӕ. Суанг ма базондзысты актеры дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ дӕр. Ирон ӕвзаг ахуыр кӕнӕм, дзурӕм ӕрмӕст иронау. Ардӕм ӕрбацыдтӕн ме мбӕлттимӕ, тынг мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕмӕ иннӕ хатт дӕр куы уа ацы лагерь, уӕд ӕрбацӕудзынӕн. Ахӕм гӕнӕнтӕ сывӕллӕттӕн ӕнӕмӕнг пайда уыдзӕн. Ацы аз этнокультурон лагерь ацӕудзӕн дыууӕ фӕлтӕрӕй. Ӕдӕппӕтӕй санаторий Ирыстон суазӕг кӕндзӕн 60 сывӕллоны. Гуырысхойаг нӕу, се ппӕт дӕр ноджы хуыздӕр кӕй базондзысты мадӕлон ӕвзаг, уый. Калоты Дзерассӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. 200 студентӕй фылдӕр сӕрдыгон практикӕ ацӕудзысты Норильскы егъаудӕр куыстуӕтты. Ам ныффидар кӕндзысты сӕ зонындзинӕдтӕ. Республикӕйы арӕзтадон къорд у Уӕрӕсейы ӕппӕты егъаудӕр. Специалисттӕ ӕххуыс кодтой Сочи, космодром Восточный объекттӕ аразын ӕмӕ ӕндӕр егъау проекттӕ ӕххӕст кӕныны мадзӕлтты. Дыууӕ регионы хсӕн ӕмархайды тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Металлургтӕ, амайджытӕ, электромеханиктӕ. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институт ӕмӕ профилон колледжтӕй 216 хуыздӕр студенты. Сӕ зонындзинӕдтӕ практикӕйы фӕрцы ныффидар кӕндзысты. Ахӕм фадат сын ис бӕстӕйы егъаудӕр куыстуӕттӕй иуы Норильскы. Козаты Сослан ахуыртӕм ныр ацӕудзӕн дыккаг хатт. Ахӕм хорз гӕнӕн ауадзын кӕй бафӕнддзӕн, зӕгъы лӕппу. Норильск – это возможность получить опыт на самом современном предприятии горно-металлургическом в России, заработать трудовые деньги и вообще потрогать, пощупать, на что мы учимся, ради чего это все. И спасибо руководству Норильск-Никель-Ремонта за предоставленную возможность, потому что это, правда, очень хороший опыт и возможность получить в дальнейшем там работу. Норильск у дунейы ӕппӕты цӕгатаг горӕт. Уӕдӕ йӕ климат дӕр у карз, фӕлӕ ахӕм уавӕр фӕсивӕды нӕ уромы. Уӕлдайдӕр та сӕ ӕмкурсонтӕ сӕ фарсмӕ. Фӕндзай азӕй фылдӕрмӕ ардӕм чысыл ивддзинӕдтӕ хаст не рцыд, хъахъхъӕд ӕрцыд куыстуатмӕ бахауыны фӕтк. Практикӕ ӕнтыстджынӕй ацӕуын ӕмӕ бӕстӕйы раззагдӕр куыстуӕттӕм бахауын ӕнцон нӕу. Ӕнӕмӕнг у сессийы рагацау раттын хорз бӕрӕггӕнӕнтыл. Бирӕ рауагъдонтӕн бантысы бӕрзонд къӕпхӕнтӕм схизын. Аргъ сын кӕнынц фӕсарӕнты дӕр. Цӕгатирыстойнаг арӕзтадон къорд у нӕ бӕстӕйы ӕппӕты егъаудӕр. Мы будем в ближайшее время отправлять отряд аграрного университета, 50 человек, на Кольский полуостров. И 50 человек политехнического колледжа тоже на Кольский полуостров. У нас уже работают в компании Русолова в Солнечном ГОКе пока 10 человек. Планы у нас очень серьезные. Мы хотим, чтобы наши, наша молодежь проходила воспитание в этой патриотической школе. Практикӕ ахӕссы цыппар мӕйы. Арӕх специалисттӕ баззайынц бынаты кусгӕйӕ. Нӕ фӕсивӕды фӕлтӕрддзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕн стыр аргъ кӕнынц. Ӕххуыс кодтой Сочийы Олимпаг объекттӕ ӕмӕ космодром Восточный, уыимӕ ӕндӕр егъау проекттӕ аразыны мадзӕлтты. Студентты афӕндараст кодтой кадджын уавӕры. Сейчас работает над тем, чтобы не только Норильск стал для вас такой отправной точкой для практики, работы. У нас уже 10 человек находится сегодня в Хабаровском крае. Это наш новый партнер, компания «Русолова». Это еще один Норильский дивизион, Забайкальский, который мы сейчас ведем переговоры. Я думаю, что к следующему году у вас будет большой выбор по месту прохождения вашей практики. Фӕсивӕд абалц кӕндзысты Красноярскы краймӕ фӕндаг ӕмӕ цӕрӕнбынатӕн ӕппӕт хӕрдзтӕ дӕр йӕхимӕ райста куыстуат. Уӕлдӕр ахуырадон уагдоны разамынд фӕнысан кодта, студентты фӕллойадон къордтӕн кӕй фидардӕр кӕны сӕ дӕсныдзинад. Уымӕй уӕлдай райсынц ирд ӕнкъарӕнтӕ. Калоты Дзерассӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сабийӕн йе нӕниздзинад хъыгдард куы уа, уӕд ыл сфӕлдыстад ахады ӕвдадзы хосау. Фӕцӕрдӕг вӕййы йӕ фезмӕлд, хъӕздыг кӕны йӕ миддуне дӕр. Зонадон, зонадон чиныгдоны ацыд пайдахӕссӕг дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Мадзаларазджытӕ бирӕ зӕрдӕагайгӕ равдыстытӕ бацӕттӕ кодтой. Лӕппутӕ базыдтой хъӕдӕрмӕгыл нывӕфтыдтӕ кӕнын ӕмӕ ӕлыгимӕ кусын. Чызджытӕ дидинджытӕй фӕлгонцтӕ сарӕзтой ӕмӕ фӕрдгуытӕй фӕлындӕнтӕ сбыдтой. Ноггӕнӕнты арвӕрдыны проекты тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзысты ме мкусджытӕ. Ахуырты фӕзуӕттыл уӕгъд бынат ссарын зын у. Ам се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сабитӕ ӕвдисынц, сфӕлдыстадӕн арӕнтӕ кӕй нӕй. Пластилинӕй скӕнын аргъауы хъайтары ныв, хъазӕн, фӕлындӕн. Куклаты театр Колобок-ы дӕсныйад ӕвдисӕн ахуырмӕ бирӕ сывӕллӕттӕ ӕрбацыд. Се хсӕн Дарья Прудко дӕр. Йӕ уарзон хъайтартӕ сты Халон ӕмӕ Рувас. Можно всегда придумать какую-то особую историю с любой куклой. Допустим, с вороной можно сделать все, что угодно. Можно как, э, показать и рассказать, как она сидела на дереве, как она держала сыр во рту. Таким образом мы развиваем свое воображение. Дӕсныйады ӕвдисӕн ахуыртӕ цӕуынц ноггӕнӕнты Арвӕрдыны сфӕлдыстадон фестивалы фӕлгӕты. Мадзаларазджытӕ фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрад ӕмӕ реабилитацион центр «Феникс». Мы организовали этот мастер-класс для того, чтобы была возможность показать результаты своих творческих идей, обменяться опытом, чему-то научиться друг у друга. Поэтому здесь присутствуют как сами дети, так и педагоги, воспитатели подведомственных учреждений нашего министерства, Министерства образования и науки. Ӕрбанӕмӕ ӕмбурдӕнцӕ сувӕллӕнттӕ, сӕ ниййаргутӕ, сӕ хортӕ, се нсувӕртӕ, се мбӕлттӕ. Бавдесунмӕ сӕ дӕснидзийнадӕ, сӕхе конд дзаумӕттӕ, сӕхе къохтӕй. Кӕми ци хуарз ахургӕнгутӕ ес, етӕ ба син байамондзӕнцӕ, куд сӕхе дӕсниадӕ, уотӕ сувӕллӕнттӕн дӕр куд фӕддӕснидӕр кӕнонцӕ, уой. Мах хъӕбӕр фӕндуй, цӕмӕй аци бони фӕсте аци сувӕллӕнттӕ сӕхебӕл хъӕбӕрдӕр куд фӕххуӕцонцӕ, гъе уотӕ. 13 фӕзуаты ӕмӕ фӕндзай архайӕджы, суанг ма ныййарджытӕ дӕр сцымыдис сты. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сфӕлдыстад хъыгдард ӕнӕниздзинадимӕ сабитыл ӕвдадзы хос ауахады ӕмӕ сын ӕй хӕлӕг кӕнӕн нӕй. Дзӕзойты Фатимӕ Цъӕхилты Лидия Гаджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дӕ райгуырӕн хъӕуы дын спортӕй архайынӕн гӕнӕнтӕ куы нӕ уа, футболон фӕзтӕ кӕрдӕджы бын куы уа, уӕд цы кӕнгӕ у? Ахӕм фарста фӕзынд Къора Урсдоны цӕрӕг Гатеты Иринӕмӕ. Чызг уавӕрмӕ ӕркаст бӕстонӕй, ӕрхъуыды кодта проект, равдыста йӕ ӕппӕтадӕмон фӕсивӕдон форум «Каспий» 2022-йы ӕмӕ рамбылдта грант 150 000 сомы. Фӕс ӕххӕстӕй рацаразынмӕ фӕрӕзтӕ не сфаг сты, фӕлӕ не рмӕджы хъайтар йӕ къухтӕ не руагъта. Йӕ тырнындзинадмӕ сразӕнгард сты йе мхъӕуккӕгтӕ дӕр. Куыстытӕм иумӕ бавнӕлдтой. Стадион рауад зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Хуыцаубоны дзы ацыд футболон турнир. Бабӕрӕг йӕ кодтой нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Футболӕн ерысты фӕдыл кадджын мадзалы сырх лентӕ алыг кӕнын бабар кодтой чысыл фидарӕн. Уый фӕстӕ хӕлттӕ сыппӕрстой. Ӕдӕппӕтӕй турниры архайынц цыппар командӕйы. Дур-Дурӕй, Къора-Урсдонӕй, Даскъоф ӕмӕ Дигорайӕ. Алы хъӕуы минӕвӕртты дӕр фӕндыд сӕхи хорзӕй равдисын. Уый тыххӕй сӕ хъару не вгъау кодтой. Уӕвгӕ, ацы бон футболон фӕз алыхуызон ӕнкъарӕнтӕй хъӕздыг уыд. Сывӕллонӕй нырмӕ ацы хъӕуы цӕрын, мӕ сывӕллӕттӕ-иу ӕрбамбырд стӕм, ӕмгӕрттӕ, устыртӕ, гыццылтӕй, ӕмӕ-иу хъазыдыстӕм нӕ бӕсты, хъазыдыстӕм, цы нӕм уыди, уымӕй ӕмӕ варотӕ ӕвзӕр уыдысты. Ныр уӕд дзы алцыдӕр скодтой, сеткӕтӕ дӕр, вароты фӕстӕ дӕр сеткӕтӕ скодтой. Ӕнцондӕр хъазын фӕци, ӕхсызгондӕр у хъазын. Ардыгӕй фӕстӕмӕ дӕр хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕндзӕн табуыцӕ. Ацы бынат Къора Урсдоны фӕсивӕдӕн уарзон у. Раздӕр дзы футболон фӕз дӕр бӕргӕ уыд, фӕлӕ заууат уавӕрмӕ ӕрцыд. Спортивон гӕрзтӕ дӕр нал бӕззыдысты. Сӕвзӕргӕ уавӕр Гатеты Иринӕйы зӕрдӕмӕ нӕ цыд. Бавдӕлд ӕмӕ йӕ проект арвыста ӕппӕтадӕмон фӕсивӕдон форум «Хъаспи 2022-мӕ». Ӕвзонг чызджы хъуыдыимӕ сразы сты ӕмӕ йын радтой грант 150 000 сомы. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕппӕт хъуыддӕгтӕн нӕ рафаг сты, фӕлӕ чызджы фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты йе мхъӕуккӕгтӕ. Кӕмӕн куыд йӕ бон уыд, афтӕ йын баххуыс кодтой. После того, как завалились уже окончательно деревянные ворота, которые здесь были установлены, я решила все-таки восстановить это поле, потому что, когда я была маленькая, я тут с мальчиками сама гоняла в футбол. Начали мы работы в начале весны, это середина марта, силами местных ребят и моими частично. Установили ворота, дальше забетонировали трубы, установили сетки, ну и там по этапам покраска, разметка, все, все, все. Стадион зӕрдӕмӕдзӕугӕ рауад, дзуапп дӕтты нырыккон домӕнтӕн. Кадджын уавӕры йӕ байгом кодтой ӕгас хъӕуӕй. Хистӕртӕ куыд радзырдтой, афтӕмӕй ацы фӕзыл пуртийы фӕстӕ сӕхӕдӕг дӕр ӕрыгонӕй бирӕ фезгъордтой. Ныр та ахӕм фадат ис кӕстӕртӕн дӕр. Хӕрзӕгъдау бинонты чызг у Гатеты Иринӕ. Хорз мад ӕмӕ фыды бахъомыл ӕй кодтой ӕгъдау ӕмӕ ӕфсармыл. Фӕци бӕрзонд ахуырад, уый фӕстӕ загъта, мӕ хъӕубӕстӕ куы барӕсугъд кӕнин, мӕнӕ цыдӕртӕ хъуаг уыдыстӕм афтӕ. На самом деле, мӕнӕ мӕ бонӕй радзурын дӕр нӕу, сколько радости ӕрхаста мӕнӕ ардӕм. Ӕмӕ уымӕн хъуыдис стыр хъару. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый раст у, кӕронбӕттӕны бынӕттон командӕ кӕй фӕуӕлахиз. Футболистты схорзӕх кодтой кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ дипломтӕй. Иринӕ цы хорз хъуыддаг сарӕзта йӕ хъӕуӕн, уый у фӕзминаг. Ныр футболон фӕзы фӕсивӕд хъӕддых кӕндзысты се нӕниздзинад ӕмӕ хъӕуты хсӕн хӕлардзинад. Уазиты Зӕлинӕ, Отараты Зоя, Гӕджиты Георгий, Ирыстоны хабӕртты. Бӕлвырддӕр информацимӕ кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт, уыимӕ социалон хуызӕгты. Хӕрзизӕр.